Ynne ka 27 tarik kawa man ka sngi wa da e mon laitlooid ya ki paidbah wow mih cha ki thaw thap vote ne ki polling station, neibynta u jied ya kiwa mihkhmat wow yasait ha yung dorbar chna aiñ ka jylla. Neiliang u wyrta hei lai luti u ha East wa West Jaiñtia Hills District, da yoh leh wow yaklam wa ki khon khynroo khyllood kiwa wan thap vote hei sien wa nyngkong, heiwa kini ki khynroo khyllood da pynsngew ki yei sngewkmen wow yoh u chimbynta u jied ya u ne kawa mihkhmat dei mon yong ki hi katkam i yoh toh yoh biang ki. Kawi na pyrdi kini ki khyllood da khana ko, wa ym yoh thiah de ko hei miet ka 26 tarik neidaw wa da jhan ko u che noh khnang yow yoh u thap vote hei sien wa nyngkong hei im yong ka. Kamtæ da lai mih ko leh dang step cha polling station, wei ka toh kawa yoh u thap nyngkong dooh ha kani ka polling station wa em ha Rymbai. Chooh chooh da ong haroh kiwa kam ki khynroo khyllood man ki ka mynried yong ka pateiñ wow wan, wei angnood ki wow yoh da kiwa mihkhmat ki wow synchar hok, ki wow wanrah yei roi i par wei kamjooh leh u pait ki yei eh yong ki manbei manpa wa ki khon khynroo khyllood. Kwah ki leh wow yoh ya kiwa mihkhmat kiwa ye wow pait yei emkaam yong ki kam ki khynroo, yow yoh kreh da kiwa toh hok u yoh kiwa da biang ka puræ puthi, wei wow kylla ka chnong ka thaw. Uwi na kini ki khynroo wa dang thap vote hei sien wa nyngkong ha Jowai, da kyntu u ya ki paidbah wow jied ya uwa mihkhmat wa tip wa stad uwa ye u pyndep yei kam, ymtoh wa kut hei kular. Kwah ki leh wow yoh ya uwa mihkhmat wa tip wow wanrah yei roi i par, uwa tip wa stad uwa chemphang, wei ym phær lada jop da kawon kawon ka party tangwa emkaam wow pyrkhat u ya ka constituency waroh kawi, uwa ye u chynna jngai. Neibhah boon ki por ym jooh poi thaw ki, ym du neibynta ki khynroo khyllood, kamjooh leh ki manbei manpa. Kawi won da ong ko wa emkaam wow kreh chitom wei wow kreh u neibynta ki paidbah, kamwa sngew u yei emkaam yong u samen. Khublei step kmen i phi. To yong nga toh ka Manka Shylla, chong sah ha Panaliar Jowai. Tæ katkam i, nyngkong nyngchap i khublei cha i phi mo, kiwa da wan ne cha i, khamtam cha nga ko dang yoh wat ini ka first voter kam ong ki. Tæ kam ka khynroo khyllood yong ka dong, sñiaw kit, sñiaw kmen o, tæ wa da yoh, da yong nga hi ka vote. Ong bait kamwa ong tæ da yoh u peit, da yoh u suli, yeiwa da dep jia, ka mon jia chakhmat. Tæ sñiawsuk mo, wa da yoh ya kani ka lad ka kabu ka yong nga hi, ka wow jied katkam u wan u yoh suk, u wan u yoh toh, yoh tne o, wow kreh kam ya ki kam yong chnong kam yong dong, ne khamtam ya ki kam yong waroh ka chnong Jowai hi. Tæ wa kat u wa jop leh, yoh luti yow kreh u ya ki kam hok. Tæ yoh luti yow nang pyn, yow ye u change ya kani ka develop yong i heini ha Jowai. Khamtam yow yoh u pynem, yow yoh u leh katkam iwa yoh toh yoh tne yong o hi. Kamwa da tip ma ha ka jingleh tæ em bei jop bei rem hi ma. Tæ yoh luti wa wow jop hi, wow yoh hi u ksoh ya kani ka kyrdan lane kani ka kynti, ha kani ka jingleh. Tæ yoh luti yow rah u ya i jingkylla ya ka chnong Jowai, khamtam ya ka Jowai constituency. Ne, dem ne tæ yow, ong bait yow peit u ya ki khynroo khyllood kiwa da dep puræ puthi, yow peit u ya ki wan kiwa toh u ksoh ya i ti kam, ki wan kiwa ym pu toh u ksoh, khamtam ya i ki khynroo khyllood, kamjooh leh ya kiwa chong ha yung lane kamtæ wat, kiwa dep puræ puthi wat mo, khamtam i main dooh tæ ya i tæ i se. Tæ iwa ar wan tæ kwah yow yoh i jingkylla yong kani ka chnong. Em de, lada peit i chadien tæ em de kwah i. Tæ yoh luti wa ini wow poi chakhmat, yow yoh i suk i saiñ, khamtam i khooid jngiar. Tæ di tæ hi khublei chiboon. Tæ ni ka sngi nga man o ka u toh khynnah uwa da yoh u thap vote, kamjooh leh uwa yoh yow ni u snem ka first voter wa vote, ka wow jied yow toh nongmihkhmat uwa tip u stad, uwa tip u pynbha pynmiat, uwa tip u peit u yoh ya ka Jowai constituency. Tæ nga neiliang yong nga, ym yoh pynboon kyntien, neibhah nga u khynnah wa dang ini, wa yoh pu ya kata ka kyrdan, wa jied, wa vote yow toh u bru wa tip u stad. Tæ neiliang yong nga, u ong ya phi, to sñiawbha ya jied yow tæ u bru wa toh wa tne, um hoi man toh u bru u jied i u wym tip u peit u yoh, u wa sah du hei kular, wym tip u pyndep ya i kam. Tæ ya jied yow toh u wa tip u peit u yoh, tæ jied yow toh u kular u wa nadooh mynsien, wym toh u toh u kular du na snieh ktien. Tæ nga ka u khynnah, yow yoh u ong, dei tæ kyntien, 1000 mo. Sñiaw i ngal ni sngi nyngkong tæ yoh ka u chimbynta kam kani ka kam first thap vote. Tæ yoh ka de jingsñiaw kmen tæ. Tæ. Kam u yi, kam jait nongyalam kwah phi wow yoh hapoh ka constituency, ka jingangnud yong phi? Ka jingangnud yong i tæ kam katni ka pyrthai wa che katni tæ boon ki bru ki stad tip tæ me yoh ka du wa rap chemphang se u phah ka cha assembly. Kam tæ sa. Ni le phi wan. Nga le dang ni yoh u thap vote, tæ sñiaw suk, sñiaw excited ha u thap. Tæ mut sñiaw bang ha se. Toh dang ni yoh u chimbynta dang ni u yoh jied ya kini ki nongmihkhmat yong iwa phah chaitai cha, toh assembly chaitai. Tæ u bru wa kammon ha phi samen kwah phi wow synchar ya ni constituency? Wow synchar tæ mut dok waroh lang le dok kwah be i dok chemphang dok tip mo pait ya ka roi ka par, ya ka imlang ka sahlang ka yong i chapoh ka constituency yong i. Hei jooh i por le kwah o wei manda jop kini ni kat kiwa jop le, phær kat wa em ka party le, mut kwah o pait u sli ki ya kini ka constituency yong i, u pait khamtam ya ki khro khlot, ya ka lawei yong ki no, neibhah ki khro khlot ong ki ka lawei yong ka imlang ka sahlang. Tæ kwah o pait haroh ya ki se neibhah boon sien i ki khro khlot i kut i. Dok kamni, ym poi thaw, ym poi thong neibhah boon sien ym chna khmat kita. Tæ kwah haroh ya tæ, tæ se wi le ymtoh du ya ki khro khlot le, ha waroh ki liang ya ki manbei, ki manpa, ki tymmen, ki san, ki waroh hi. Nga toh pyrtuit ya ka Charity Ksu. Tæ ka chnong nga toh ka chnong Tre la Tuber Chohchrieh. Nga dang puræ puthi ya katæ class 12, dang wala da ka science. Tæ ni toh ka tarik 27 tarik, toh ka sngi voting ya ki candidate. Toh yow tip i u chimbynta ya ka yi ka roi ka par ka chnong ka thaw ka waroh i ka pyrthai. Kamwa ong ni toh kyllum tæ, kamwa ong yong phareng tæ all over the world. Nga kwah toh u jied yow candidate kam u, wa u trei chitom mo, tæ wow trei hok ya ki paidbah. Tæ em kam ya i work hard yow kam ong tæ. Sien kam man i mynsiem ya u ya lade tæ u kreh u ya i bru la kam tæ se. Kwah. Tæ kam ong tip dir ka klam boon kam tin. Tæ i tæ i hope o. Kam toh u sien la kreh u tæ mut toh u kreh hok yow se. Ya ki kam i pyrthai ki kam. Da hi liang ka sarok da hi toh u pait u kreh se. Tæ ki kreh puthi le toh tip se. Hoi da bi khynnah u puræ puthi kam tu da tæ tang i kreh ym yoh ki pli hoi no. Tæ em kam i tip ki se tæ le em kam trei hok ki kam ong ki. Sien toh u kreh tæ kreh hok la dooh mynsiem. Tæ kammon sñiaw phi wa toh phi dang ni toh ka sien nyngkong yoh phi thap vote, kammon sñiaw phi? Ni kam ong jingkyrbeh le em hi tæ. Tæ bai kyrbeh le em hi tang jingkmen le em hi se toh manda dap katæ ka 18 snem sñiaw ka rta le kam da heh ki se. First of all, sñiaw kmen, adap aji sñiaw kmen. Wa toh nga kam ka khon ka chnong. Toh ka first vote casting yow, like, to vote mo. Tæ for the candidates whom I support, I wish him, like, yow wow, yow job, yow pait yow ka chnong ka thaw ka yong i. Tæ, and I have only one thing. Ka excitement yong nga hani por toh wa, like, I can't even sleep. Like, I was so excited to go for voting or whatever. Like, I was the first one who entered the voting room, and then, like, I was so priceless. Like, I was full of excitement, and then I wish him the better for whoever wins all the candidates, like, from all the six Khliehriat constituency. Thank you. To nga kam ka wi na ki khon khynroo yong ka chnong, sñiaw kmen wa da yoh u vote ini for the first time. Sñiaw le manda yoh u emlang wi wa heh ini. Ar dang tyndai di paidbah ya kiwa yeng lain ki. Ndeh ka sngi cha madan. Tæ tæ da yoh u yeng lain wa ki tæ sñiaw kmen tæ. Dang step hi le poi le ini step. Tæ I wish ya u candidate yong nga wa da kwah u job, u ya u rah u le di job hi, ya u man for the better of this, our constituency and also for the state. Okay, thank you.